Okay, mukoba mutya basebo ni banyabo kansubye nti muli bulungi mwebale milimo mwebale okuyiya n'okutetenkanya mukola kyamaani n'okubanga mwekumira ku channel ya Dr. Hussein Media n'okubanga musubscribe nga mukolera irala kyamaani ino okubanga munange musolo kwanga mushalinga ebigambo bino byetu batukoze eki byetu batugeire ono kolwa lero waidi bakoba nti tosala gwa kawalanga tosose nokola ki no sala gwa kalenzi ngatawuliriza gwa kalenzi kyova bona ifente okocha titwocha ngatusose soka nobona okocha bi osose wabo na joyocha nona kolwa inso yokubanga ngwiri bwako omusadaka amwete golola kubairesa no olinga golola okusinza kubigambe biri kuidanga byogerwa nsangero kuuliza baba solo kubanga ola mwebale ino abali ku channel ya Dr. Hussein nize Walvix Babalao nize CEO wa Arc Records studio Kolendongo yagani bwe bugembe ku Chikaire next to St. Paul Primary School. Yes sir. So mugana ngati tujja kubanga tulandega kubakati tuli kwenda bya kulandega za kulandega wabula abantu benda kutokera bwako ki ku nsonga ndina abana bena kyaziza ku wano nga bava matwale go bamulubirirwo nga balaga nti bafunye obutaikanya wagati woli nabo era nga abamutu ababweneko ku nebiwundu nga twenze tumane ekitofe ebiwundu bino abana be kwadulire mu njira babifuriye kuva ku studio yebuzibu ki obwabairewo kubanga abana abawanika mu comment section tuboti bamana bo bawandika buwanika vuluga so nenzo nenulire kuku babaire bana cyabo nafuna wano mwana mulenzi bamweta Cash Beats yasobwera okubanga ida wano ngari kwekubirira endolo na mukantu munange wanogo ife wakutangaza eri bantu tasa okubanga tutosa obubakabo eri abantu bakola ki basala wera babona no Arc Records oje nkobiye ndiko bangina abantu nti idea ayingena recording studio music house ngai tuba nabakozi twatandika 2021 tosubira company okubawo emyaka edona wazira bakozi bafuluma nabayingira kubera waliyo nabe tatandika nabaliwo abaliwo so Cash producer mulungi atukolere birungi ku studio balinga boyidi nti company yona neba ne nkola yayo it's either obutuka time company bwebona katoka sobola kolanga bweyenda isobola kuwumuza oba bubona company ngateri kolanga bweyenda osobola kwewumuza so ku aka tubere nabakozi bandi betuloza nti ono ati taka sobola kola ndinga wetwenda twamuwumuza abandi of course yakulaga nti ndoza company teka amukoleranga bwayenda yena yawumule kusaidia aba producers then abembi banabembi mikwano jange lambe ni very good boys abo ine ku wachaziza ko bali very talented ba mpisa nesonga kitwa wangala abantu abawalala funa mu butage magana wow those choosing ino positivity choosing ino kwidukira memories enungi chensobola okobera nti ni Cash mulungi ino just into maybe PCF ejo twetambulirako abeta kajisobola era nokutangaza nsonga lacyo kujandidie tangaza ko aliyo nabembi baife abali ku Arc Records ne projects yenga bamaze emyezi tubadifuna so twainze kutereza ekyo era tubasaba nti Sing Pan Production wali tufulane producer wundi so kubanga tumaliza projects tutambule abana ababere bakola ne Arc Records babenga bafune ibintu bemubwire babendeiremu ibintu bibenga bitambula bulungi cause wabawo obutage magana between a producer no mwembe anigira studio bali kitegera but zenganze kubana abo choosing ko ebirungi have been very good era mfuna ne memories adini naba missinga ngomuntu yenena bava mu company abakune kirungi abayira akola ayinga mwatambulirawo omwana twamubwe inene ebibundo ngera ali kwogera aina video yayogeire nti wamugemye ku munkoto wamugwa mu nkoto wamusindika era yafuna n'ekiwundu ku kigere kitofu wabaire okukwa kakubagano kona aduza Arc Records zabaire abantu banji ino balolire ko balwanirewo betulirangako but abali ku Hussein Media abana abo bali kwogera kitufu kuba tienda kuba obstacle wakanya kibali kwenda kibite tienda mbulamu baiwe mbecho
ekiremesa ngati bakali ninze walina linsobola okubalobera nti tokola kino but sawa eno balina movement yeibwe so abana kyeboogera kitufuko bayidi ndooza kibali kwenda kufuna bebanga sympathy y'abantu mubawe banange banga kwagalwa ino bantu kuchaibwa ife tuzira buzibu abo na Hussein Media you can sacrifice us era bononi ya side yo kuvuma mulonde ku side ya ife koza babana bato mbasinga emyaka bona kitegeza balina janenene yo kugoberera ekindi nze tibantimba batimba bembi abo Cash muto aketaaga omuntu omulimo aje mu maisa ate producer wa kabi akarecord zitu bangana omuntu atali wa kabi tusobola kera leo nakoba nti apana bati babaire balungi no they have been very good boys era nenda bafune chances edisingawo walala iwe ni mama oyokubanga kwaluza ntakwenda ayinga kemigo muganda mwe ningira mwakola byona so buli kyo bonanga bali kyogera bali nayo bali kitola mukukitolayo munyambe musaidinga n'abaana abo bana batambuza obulamu tibuko mako aka records olishitegira era chona kyo ulira ngo enda kitwala kitwali mbere kuna bakumpeo omukuboyo kubati ndi mufere so ulire kyo bufere ni wala kubanja kufera olishitegira banga ni mufere ngosobola kitwale ekyo go with that but aka records eriwo tia kukoma buti kukobe nti just studio idea tinibo tulemesa wetuli tusobola kujja wandi twagitaawo so yo yakubaawo tunabembi bafi ande bakaliwo baliwo time yona olikitegera lwakuba mawulire amalungi tigakola mawulire amabi nagakola mawulire tubere nabembi butika nkobere kuchota yidde aka record zeba ye housing anabembi abandi abatali ku akantu basulawo ainga tubawo kucho tusobola ni production tunaba Leopard the monster akola ni aka mwembi wa studio tukola naye you get me nina mutant kelo kuveka muri era tisobola kubira nti tusobola komao kola nabembi nalangira ku break likitegera but tusobola lekerawo ekindi Hussein ze naida mundongo nga byo bina mbisubira boyingira ngendongo ngoloza nti twajja aba mu negativities obogwire bobogo jatandika business ngo kali kuloza ku profit loza ku loss ngokuba tu kwenda kutawo omudala gwa chapati soko loze kubota omudala gwa chapati loss diliwa so naso kana loza ku bibi so I expect era ndi ukakaza lero wano ndira nsubira tujja kufuna ngabembi abandi baje bulungi abandi baje bubi tusubira n'abandi abasobola okwogera bisinga kawo you get me but idea tefa olikitegera nze team yayo tafu papa aba bana bona ndize nabagaita you get me kasho kutegera tafu nze kasho kutegera trazo nze trazo kutegera tafu nze you get me nina n'abantu bembaire nabo all that time with those boys ngakibafunangamu andi kati abana balina kibuzo kyala bakobambo mbo ayo anko akukoze sabu obonanga amazo okukunamu omubisi nofuka ebikandulo ngakola ki akusula wale kombali osobola okamula muntu nga toyidi basobola kuba batuufu because you said osobola nti oyambi nga toyambi